Шупашкарта ҫамрӑксен наци театрӗсен «Атӑл юмахӗ» фестиваль иртӗ. Вӑл чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче пуҫланать те эрне пырать. Тӗрлӗ регионти 6 театр хутшӑнать унта. Фестивале коронавирусран сыхланмалли йӗркесене пӑхӑнса ирттерӗҫ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе Тутар, Пушкӑрт, Мордва, Мари, Чӑваш республикисен артисчӗсем паллаштарӗҫ. Куракансене пуян программа кӗтет. Ӑна тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсен кӑмӑлне шута илсе хатӗрленӗ. Сӑмахран, пӗчӗккисем валли Мари театрӗ «Мойдодыр» юмах кӑтартӗ. Аслӑраххисем вара «Похождение Горюхина» сатирӑлла комедие хак пама пултарӗҫ. Хусанти Габдулла Кариев ячӗллӗ театр «Микулай» монодрамӑпа сцена ҫине тухӗ. «Атӑл юмахӗ» фестивале пирӗн артистсем историллӗ хайлавпа, чӑваш халӑхӗн иртнӗ кун-ҫулне сӑнарланӑ «Чи хаклӑ пуянлӑх» ятлӑ спектакльпе уҫӗҫ. Унӑн премьери кӑҫал пулчӗ. Пьеса авторӗ Юхма Мишши, режиссерӗ Вячеслав Оринов. Илтӗмӗр эпир ку пьесӑна ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхӗ, чӑваш историне пӗлни пире пурне те кирлӗ, уйрӑмах ачасене. Ӑҫтан, мӗнлерех халӑх вӑл, мӗне пула эпир ҫут тӗнчере упранса юлнӑ ку тарана ҫитсе. Эпир малашне те шанатпӑр, чӑваш халӑхӗ пурӑнасса ҫут тӗнчере, чӑваш чӗлхи малалла аталанса пырасса. «Атӑл юмахӗ» фестиваль вӑхӑтӗнче театр ӑстисем лекцисем, практика семинарӗсем, тренингсем ирттерӗҫ. Шупашкара Игорь Яцко, Полина Шабаева режиссерсем килмелле. Спектакльсене фестивалӗн яланхи жюри пайташӗсем хаклӗҫ. Ҫак йышра театр режиссерӗ, критик, «Ылтӑн маска» премийӗн лауреачӗ Виктор Шайман, Пушкӑрт Республикин тава тивӗҫлӗ искусство деятелӗ Дина Давлетшина тата Эльби Веденская театровед. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енри театр деятелӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Геннадий Медведев тата Ольга Тургай ҫыравҫӑ пулӗҫ. «Атӑл юмахӗ» фестиваль театрсене ыттисен пултарулӑхӗпе паллашма, пӗр-пӗринчен вӗренме май парать. Кӑҫалтан вӑл Иосиф Дмитриев-Трер режиссер ячӗпе хисепленсе тӑрӗ.